Ati mbaitũ ĩla nakũniwe simũ ngewa ũmũnthĩ nĩngũka mũtongoi, ndekya mũthanga nĩneevangie nũndũ mavanzi makwa nĩmendete mũno. Na yĩla nakũniwe simũ nũndũ nĩkĩtanetwa vandũ ve kĩveti kĩtambũla, ngokĩlĩlya mamu Sitela ngamwĩa mamu wakwa, ndũmanthĩe vyo mbikĩe simũ nĩ nũndũ nĩneetwa mũtongoi, na no lasima nĩthi nĩ kenda nĩneene na andũ nũndũ no ngwenda kũtrendi. Na yu nĩwe nakũnĩie MC Toto, ngamwĩa nĩ lasima nũke nĩneenanie na andũ nĩmatavye yo ndekya mũthanga ĩmeneawa kĩ, na yu nĩ vandũnĩ vaa nĩmũkũla twĩthukĩĩsye mũtongoi nũndũ nĩ kĩsese kya mũkamba mbaitũ. Ekai nĩvike vuvu nĩ kenda ndikanwe matilio maikathi mwa moathimwa. Asandi mũsyaĩĩsya vaa nĩ kĩlungu kya nĩ kyavya ngwatĩlo aiake, na kĩĩ kya ũmũnthĩ kĩyaaĩthĩwa ndwĩw'e, nũndũ ũmũnthĩ ũũ kĩvĩvya ngwatĩlo mbaka vu kwenyu mũyĩw'e.